Kunali mfumu ina yomwe inkalamulira dera lina lake. Inali yamphamvu, yodziwika bwino lomwe ndi anthu m'madera ambiri. Anali ndi chuma, mabizinesi apamwamba, ndipo tsiku lina anayitanisa nduna zake naziwuza kuti, "Ndikufuna ndidziwe munthu opepera dziko lonse lino, dera lonse lino tikukhala lino." Ndipo anauza nduna zake kuti apangise mpikisano wa anthu opusa, ndipo atawineyo ampasa golide, siliva ndi zinthu zina zambiri. Nduna zinadabwa kuti ndi mpikisano wanji uwu ofuna kupeza chomwe chili chisiru m'malo mofuna kupeza munthu ochenjeresa. Tsiku linafika ndipo anthu ochokera madera osiyanasiyana anafika kudzayesezera kuonesa usiru wawo pagulu. Mkulu wina anabwera ndi chitini chobowoka nkumathiramo madzi, anthu nkumaseka. Komano mfumu anati, "Anthu awawa akungoyerekezera ngati zisiru, koma si zisiru, akungofuna apeze chumachi." Ngakhale zinali choncho, mpikisanowu unatha sanapezeke munthu amene anali opusa kwambiri. Koma tsiku lina amfumuwa anakumana ndi munthu wina yemwe analibe banja, analibe mwana, sankaganiza za tsogolo lake la moyo uno. Amangokhala kuti bola ndadya lero, za mmawa zioneka mmawalo. Ndipo mfumu anati, "Ndapeza munthu yemwe ndinkamfuna m'mudzi monsemu." Choncho anamuyitanira ku palace kuti akamuonetse kugulu ngati example ya munthu amene amamfuna, amene anali opusa uja. Anapita ku palace ndipo mfumu inati, "Chizete ndinkasakasaka nthawi yonseyi ndi ichi, ndipo mutenge phunziro pa munthu uyu. Moyo umafunika kumaganiza za mmawa, osamangopanga za lero lokha iyayi. Nonse musazakhale ngati munthu uyu, chifukwa maganizidwe akewo ndi opusa." Monga mwa lonjezo, amfumu anatenga golide anavala mukhosi ndi kumupasa wopeperayo ndi kumuwuza kuti, "Kuyambira lero, wanzeru amaganiza za mtsogolo, osamangoti dodovi kuganiza za pansi," anatero amfumu polangiza opeperayo. Masiku anadusa ndipo mfumu inakalamba ndi kuyamba kudwala. Anayesa mankhwala osiyanasiyana, koma inu mukudziwa, ukalamba siukhala ndi mankhwala. Ndipo mbiri yakudwala kwa mfumu inafika pena paliponse mderalo. Chitsiru mbiriyi anayimva ndipo anafuna kupita ku palace kukayiona mfumu ija. Achitetezo sanamulese kuona mfumuyo pomuona kuti ndi munthu opepera chabe uja. "Amfumu, ndamva zoti mwadwala," chinatero chitsiru. "Inde, uwu ndi ukalamba, ndipo nthawi ina iliyonse ndikhala ndikupita basi," anateronso amfumu. Chitsiru chinati, "Kupita kuti?" Amfumu anayankha, "Kumoyo winawo." Chitsiru chinafunsa, "Komwe mukupitako mukakhalanso mfumu, nyumba yabwino chonchiso?" Amfumu anakhala chete ndi kusowa choyankha kwa chitsiru. Chitsiru chinapitiriza nachi, "Chifukwatu munandiphunzitsa zoti munthu uzikonzekera za mtsogolo, ndipo inu mumadziwa zoti kutsogoloku muzafa, ndiye munasogozanji kumoyo wina mukupitako? Chifukwa mumayenera kudzimangira nyumba yabwino, magadiyani apamwamba, zokudya zapamwambanso. Koma ngati simunatsogozeko kanthu, ndiye kuti chitsiru nambala 1 dziko lonse lapansi ndinu amfumu. Mumaganiza zapano pa dziko ndi kusiya kuganiza za komwe mudzapite mukachoka pano." Anavula necklace ya golide ija anapasidwa nda mfumu ija ngati munthu wopeperesa dziko lonse, nawavekanso amfumu ndi kunena kuti, "Munthu opeperesa ndiye khayo saganiza za moyo omwe uli mkuza, osati zapano pa dziko, chifukwa ndi zopanda pake." Amfumu anati, "Ndinkafunafuna munthu wopeperesa dziko lonse lapansi, komano apa zikuoneka kuti ndi opposite. Munthu amene ndinamupeza kuti ndi wopeperesa ndi amene ali wochenjeresa dziko lonse lapansi, kamba koti ine ngati mfumu sindinaganizire zozimangira nyumba ku moyo winawo umene ndikulowera panopa. Sindinasogoze kanthu. Kodi ndikafikira pati?" Oonera mzanga, kulikonse muliko, kodi ndinu ochenjera? Mwasogozanji atati Mulungu akutengani lero? Muli busy kusonkhanitsa zonse zokuyenerezani m'moyo uno, chuma, maudindo, mabanja, ana ndi zina zambiri. Nanga uku tikupitaku mwakonzekeranji? Ndine Dean Studios. Osayiwala kupanga share uthengawu komanso follow Dean Studios, comment kuti timve maganizo anu. Tiguleni makatani awo apamwamba mnyumba mwanu mokongola muja. Musanyase kamba kakusowekera makatani abwino ngati amenewa. Makataniwa ndi ma 4 meters. Tikupezekera kuzomba. Tilankhuleni pa 0 manayina 2 029 0390. Mitengo yakenso ndi ya zii malingana ndi Februwala ameneyi.